Ah, kita nggak ngembat tadi. Ah, sampai. Bisa. Diambil SD-nya ya, Pak. Itu juga. Tulang batu hitam ini apa? Ada batu hitam. Nggak tahu. Ini kerjaan tadi ya. Sampai najaknya. Nah, ini simpang 4. Wih, itu keren. Bengkel rumah ada sini. Ke arah bukit, ke arah bukit. Ini tuh. Iya nih. Coba. Kelihatan. Kelihatan itu. Ah. Nah, itu. Tuh. Yep. Dah. Jalan-jalan. Enggak. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya, guys.